Number 2. Ahas. Oh, dapat wala nang big letter dyan. Pare-pareho dapat sila. Number 3. Pusa. Litan mo, hindi na magkakasya yan. Yung sakto lang. Sobra, di ko mabasa. Okay. Hindi ko na mababasa. Wrong na yun pag di ko nabasa. Dapat yung malinaw. Lapit ka konti. Lapit konti. Next. Anong number na? Number 4. Number 4 na ano eh. Wala pa, nag-check na siya. Wala pa, hindi ko pa na-check. Number 4. Bulsa. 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 Number 5. Ibon. Ibon. Bon. Pag ko kasing binibilisan yung ano, nagkugulat yung imo. Next, ano na? Number 6. Number 6 na muna Pakinggan mo yung sinasabi ko. Yung 10 ay. Dito na yung 10. Number 6. Pangit. Pangit. Next. Tita. Pangit tita. Tito na lang garot, tito. Tito. Hello ko mga paa. Pangit tito. Hello ko mga paa. Pangit tito. Next. Suka. Suka. Ka. Next. Number 9. Apa? Number 9. Tabo. Tabo. Hindi. Bo. Late naman ng letter A mo, di makita. Tabo. Next. Baka nagkotikal din man. Tabo. Bo. Tabu. Dali ka pagbagay na. Dali ka pagbagay na. Mandamdaman na. Awan pa isang mata. Ibagay mandamdaman. Next. Number 10 lang. Hanggang 10 lang. 10 lang. Sige, hanggang 12. Next. Maganda. Hindi kaya mo yan. Ma. Small letter lahat. Ma. Gan. Ay, magansa. Da. Next. Pango. Ay, hindi naman to number 3. Number 2 yan. Sige na. Ay, katagal. Sige, hanggang 15. Next. Pango. 12. Bola. Pangit tito. Bola. Bola. Ganda pango. Ganda na pango. Bola. La. Gandaan mo naman yung imo. Kung linawin mo, bakit mabilis? Dapat nababasa pa din. Next. Hanggang 15 lang. Tubo. Tubo.
Tubo. Yes. Tubo. To yan. Tubo, sabi ko. Tobo. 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 Bo. Bo. Bo, sabi ko. Bo. Bo. Ba, baby, bobo. Bu na yan ah. Matigas na ano na yan. Bo. Next. Bo. Bakit, Nay? Dalawa na lang. Number 14. 14. Yun. Ano may asa daw? Dali. Lap. Mm-mm. Lap. Next. Next. Number 15 last. Hindi. Ulan. Ulan. Lan. Ulan. Ulan. Sa. Lan. Okay. Number 1, bata, check. Number 2, ahas, check. Pusa, check. Bulsa, check. Ibon, check. Pangit. Tito. Suka. Tabo. Maganda. Pango. Bola, tubo. Ulap, ulan. O, basa. Bata. Ahas. Pusa. Bulsa. Ibon. Pangit. Ano? Ibon. Pangit dito. Suka. Suka. Tabo. May suka yung tabo. Next. Ganda. Pango. Ano? Ganda. Anong ganda? Maganda. Pango. Mm. Kaso matango daw siya. Bola. Tubo. Yung bola, nagtutubo daw. Dali na. Yung ulap ay ulan daw. Okay. Next. Hindi ko naman dito. Next. Ano pa? 33. Plus. Oh, paano yung ilagay yung plus? Ito pa parang. Luha mo yata po eh. Hindi, ginilid ko lang. Sulat mo ng mais yung plus. Plus. 60. 60. 6 and 0. Sagot. Ito ko ilagay. Ano ba? Hindi, dito pa din. Dito pa din, pagkasyain mo dyan. Idea. Pagkatalag na po. Ay, ito pala yung dalawa. Faster. 3, tsaka 5 and 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sagot na ah. Time's up. Up. Ten's up.